Hello viewers, it's me, Mr. Krafang Nao Naga. Some of my viewers have requested me, bacha khan laga video bi ani dibi na, kitia ba tu vocation class khan de anibo koi thaka nishina. Today we are having a vocation class. Takhan bacha khan hoile niju la siblings sawole mon howa pra koi thakise pare. So let's check today. Aji dikhai dibo. To niju la siblings khan, bacha khan dikhibo na sai thakibo de, aro skip nakuri na full sai thakibi. Ani dibo moi. Chalo, let's go. That is not plus, that is minus. Leave it, leave it, leave it. Huh? What about your mom? Channel to my welcome.